Ali n batu, ŋa na ɲiŋ ice ndi firijoo kono foloo. Tiimaa la waatoo, seytaane musundiŋo. N ka seytaane musundiŋo. Loolu la de waxal Faye Jagne ne xeex bi dañ koy jënda def ko suñ bos. Dinañ xeex, xam moom pareeguñ. Waaw. Gars yi, dama ñëw rek jox leen quick update. N naata le ka quick update dii ali la, n maŋ taa meŋ na jaŋ baake, a very short quick update about still now. Ŋa a loŋ ko moolu be a fo la ko, let's forget about this Faye Jagne, Faye Jagne. Bari munnu be bamburiŋ a kooma, n naata wolu le fo, we got the information. Bayiri niŋ i ye a naa daa siyaata le, a daa buka mara. So, a ko munnu ye a kii, a ko munnu ye a kii, puru a ye Rohey Malick Lowe fanaŋ neŋ, aniŋ a ye Lawyer Darboe neŋ. So, a ko Fatoumata Jawara, Fatoumata Jawara is a sister to Abubacarr Jawara, i denta faa la. A ko wo le ye a kii ka a fo a ye ko a ye Rohey Malick Lowe neŋ. Abubacarr Jawara also is one of moo miŋ ye a loŋ ko wo le ye a joo puru a ye Lawyer Darboe neŋ. Because man su ma duggee Facebook benn yoon pour ma ñëwaat a day, déedéet, du ma ko dee def. Waaye boo gisee at this time, this is the information boo xam ne jot nañ ko. So du ma fi yàgga noonu, update boobu noonu laa leen indil. Parce que Faye Jagne ko damaa ñëw génna si pour ñëw wax ak Rohey Malick Lowe. Li ma ko xamal, dama ne si kii nii Fat Faye, xam nga dëkkoon nga si Fat Faye, Fat Faye moo la fatoon. So Fat Faye bu fi ñëw nga ne dangaa yaaxa Fat Faye, dina ne tux cigarette am. Fat Faye tux cigarette am nëbbut ko. Fat Faye li moo tux cigarette nëbbut ko de, fu nekk la koo tuxee te daf ko woon te jëndu ko sa xaalis, sa bàyyi xaalis bi jëndu ko ko. Yow mi joxloo ko xaalis bi. Dégg nga? Yaa ngi fi 419 ambassador bi nekk Saudi. Nga threaten ko. We get all that information. Waaye xam nga information buñ ko jotee, we don't rush ñu génne yëpp at all the time. Ñu ne sooy xeexa nit, doo dee génne sa bali yëpp benn yoon. Danga ko nekk di ko ko, bu taxawee si position bii ni, nga sut ko, nga dama benn tànkam bi. Mu jógee foofu noonu, nga sut, nga dama beneen tànkam bi, nga sut ko, dama loxoom bi. Noonu la ñoo def ba yow ñu jeexal la tak. Suñ balim amee paree gudde. Xam nga Rohey Malick Lowe booy génne nga saaga ko. Boo ne Rohey Malick Lowe caga la, ñu téegal sa ndey. Parce que xam nañ loolu, dégg nañ ko, wax nañ ko. Boo génnee nga ne Rohey Malick Lowe jaaykati drogue dealer la, ñu def la lu seet. Boo génnee nga ne Rohey Malick Lowe takkan nañ ko fii nii moo Lawyer Darboe, xam nga loolu yëpp wax nañ ko fii nii. Ñu ne takki suuf la def, Rohey Malick Lowe dafa sëy ak Lawyer Darboe, loolu yëpp gars yi wax nañ ko, dégg nañ ko. Dégg nañ ne Rohey Malick Lowe duma la. Dégg nañ ko jaaykati taay la. Dégg nañ ne lu nekk dégg nañ ko. Soo loolu, bul fi indi loolu noonu. Indi ñu beneen bu ees li nga xama Rohey Malick Lowe. That's what we want to know. Abubacarr Jawara, sistam bi nga xam ne moo nekk Fatoumata Jawara, nga ne kooku moo la yónni pour nga saaga Rohey Malick Lowe. Moo tax nga ne di nga génn si pour saaga ko. Waaye ñu ngi naan ne Fatoumata Jawara mi nga xam ne moo ko yónni. Yow fi mu nekk nii duñ la attaque léegi de. We will not say anything about you. Dañoo xaar ba Faye Jagne génna mu ne Rohey la moo saaga. Ñun xeex bi ni dañ ko jël def ko suñ bosa. Rohey dafa liggéey pour UDP. We will not allow this rat si ñuy ñëw ñu ne dañoo yab ñi nga xam ne ñu ñoo liggéeyal. We not going to allow that. Rohey Malick Lowe lim def si campagne am bi rek, moom one month rek la ñëw mu join team Rohey Malick Lowe. Te team Rohey Malick Lowe ñu ngi takka comme sayi naana, ñu ngi taxaw di la xaar. They are waiting for you. Liñ nekk di xaar rek mooy ñu xaar yow nga ne li nga xamal Rohey Malick Lowe nga génn nga wax ko. Yow Sana yóbbu na la këri ndeyam. Sana yóbbu na la si këram, kër bi nga xam ne moom la jëndal ndeyam, sampa ko, ba nga amutee fi nga dëkka. Sana yóbbu na la foofu. And who is this Sana? Sana moo nekk koo xam ne mu ngi UDP. This Famata Jawara, ba pare nga ne tamit Abubacarr Jawara daf la dee tëddoo, dafa wax ne daf la bëgg a tëddoo pour fay la. Ndax tëddoo na la, ndax tëddoo wut la, loolu yëpp wax nga ko. Nga ne Abubacarr Jawara daf la bëgg a tëddoo. Ndax def na ko, ndax defut ko, waaye nga ne yow nga ne danga bañ. Loolu nga wax kooku noonu, nga ne danga bañ. So ndax def nga ko, ndax defuloo ko? Nga ne Abubacarr, he paid you a lot of money, la la fay. Mu ne daf la bëgg a tëddoo ak yow, nga ne ko de déedéet. Xam ne loolu ñu ngi toog di la xaar. Te soo génnutee nga wax li nga wax, li nga xam si Rohey Malick Lowe, nañ la téegal. Foog nga génna yow, li nga xam si Rohey Malick Lowe nga wax ko, ñu ngi toog di la xaar. Yow ñoo xam ne yow Rohey Malick Lowe sax wonul la but. Wonul la booba but. Rohey Malick Lowe boo ko gisee, comme lim dee wax rek, dama ñaaw nag waaye kenn du ma yab. Dama ñaaw, kenn du ma yab. Fulla la am ak fayda la am. Koo xam ne, mashallah, bam dooree di liggéey biir Banjul, tey Banjul mel na loo xam ne Banjul musu koo mel. Yéen ngeen ne kooku ngeen di yàqa. Pour lan? Yow lan nga xama Rohey Malick Lowe? Lan nga xama Rohey Malick Lowe? Nga ne Faat Faye daf dee tux cigarette. Ndax tux cigarette lan na ci nekka? Tux cigarette lan na ci nekka? Faat Faye buy tux cigarette, ndax sa ndey ko dee jënda cigarette, ndax sa baay moo ko jënda cigarette? Déedéet. Boo gisee ma génn information bii nii la ñëw pour wax leen ne xam nañ kan moo la yónni. Mu ne Abubacarr Jawara is the one who pay him money, who pay her money. Moom moo ko, mu ne Abubacarr Jawara moo ko fay xaalis. Mu ne moo ko fay, te ba pare Abubacarr Jawara daf ko dee bugg a tëddoo pour mu fay ko. Faat Jaañ moo ko wax. Te ba pare mu ne Rohey Malick Lowe, boo gisee mu bugg a génn si pour saaga Rohey Malick Lowe, kii naka tudd, Faat Jawara, a sister of kii ni, Abubacarr Jawara, gars yi bàyyi lañ bokk. I don't know this lady. Xawma ko. Jigéen gi xawma ko. Today is the first time sax ma xam ne dafa am a sister ku tudda Fatmata Jawara. Bi nga Fatmata Jawara, I thought that is that idiot small rat ku taxawoon di saaga Lawyer Darboe. Ñu ne ma ne déedéet, du kooku. Kii sister la, sister to a, kii la naka tuddati, Abubacarr Jawara. Gars yi bàyyi lañ bokka. Gars yi bàyyi lañ bokka. Mu ne nag yow yaa ko yónni pour mu dem saaga Rohey Malick Lowe. Mu ne yow yaa ko yónni. Waaye ñu ngi toog nag, Fatmata nag di la xaar yow ak moom. Ba ngeen génn si, ngeen ne Rohey ngeen di saaga. Te saaga biñ fi saaga Rohey na dégg nañ ko de. Rohey caga la. Jaaykati drogue la. Sëy naa juróom-ñeneenti góor, 10 góor. Dégg nañ ko. Amul loo xam ne dégguñ ko. Rohey Malick Lowe daf dee rape góor. Loolu yëpp dégg nañ ko. Loolu yëpp dégg nañ ko. Rohey Malick dóoma la. Loolu yëpp dégg nañ ko. Beneen bu ees lañ bëgg nag, nga indi ko. Beneen bu ees pul biñ daa gisi paquet lañ bëgg nga indi ko. Ñun Rohey bañ ko doon di saaga, ñun dañ taxaw, génn taxaw, ñu ne Rohey kenn du ko fi saaga, saaga bi dafa daga te daga na de. Saaga Rohey Malick Lowe, ñu ne du fi am, dafa am pour stop. Te stop na. Te stop na. Yow tamit miy génn di saaga suñ kilifa bi, dafa am pour stop. Te fi mu nekk nii yaa ngi koo stop. Waaye dañ génn si rek pour dóor la benn bali fetel bii nii, wax la ne danga dem nga wax ak nit ki nga óolu. Kooku contact ñu. Kooku contact ñu ne Abubacarr Jawara moo la fay pour nga dem saaga ji waa UDP. Bi nga ko doon di def, nga ne bi nga ko doon di def, yow nga ne bi nga ko doon def, yow Faye Jagne, nga ne bi nga ko doon def, Abubacarr Jawara mu ngi foofu noonu, mu ngi kontaan, mu ngi ree. Nga ne ba mu pare dafa jox take five, mu ne, "Today I'm so happy." Li nga def nii dam si kontaan. Nga ne Abubacarr Jawara loolu la la def. Loolu la la wax. Loolu la la wax. Nga ne kooku ne gisoo bi ma doon di wax noonu, Abubacarr Jawara moo fa nekkoon. Bi ma doon di wax ne xaaral ma mute TV bi, nga ne Abubacarr Jawara moo wàññi volume télévision bi. Nga ne Abubacarr Jawara moo wàññi télévision, because yaa doon ne woon nit ñi ne yaa ngi kër Abubacarr Jawara. Nga ne bés boobu noonu Abubacarr Jawara daf la génnee pour dem jëndale ji afra. Da ngeen bëgg a dem lekki ji. Mu ne daf laa dem jëndal ji afra. Nga ne foofu noonu la wax ne daf laa tëddoo pour fay la. Nga ne ko ne déedéet. Léegi ndax jox na la xaalis bi, na tëddoo na, na tëddoowul. Waaye loolu nga wax boroom. Loolu nga wax boroom. Soo ñu ngi toog fii nii, ñëw ma fii nii pour yàgg, du ma dee dugga Facebook ñaari yoon. Du nga dee dugga Facebook ñaari yoon. Duggoon naa fii nii. Boo gisee da Facebook bi ñu lifin ko, ñu génne suma vidéo boobu noonu, dam doon di wax vidéo bi rek mu dog. Because gaa yi liñ dee def, dañ dee report, because bu fekkee ne vidéo boobu noonu wàcce wuñ ko, dañoo close UDP TV and Media. Dañ dem ñu report vidéo boobu, ñu report vidéo bi. Understand nga? Loolu moo tax vidéo bi mu génn foofu noonu. Waaye ñu ko toon vidéo bi, duñ ko fa génne, li maa wax yëpp foofu lañ koo bàyyi ñu dégg ko. Next time su ma paree pour ñëw, I'm going to use my own platform. Foofu laa ko waxee. Waaye nañ wax Abubacarr Jawara ne ki nga diilal gémmiñam bi du ko dee nóbba, du ko dee denca. Te fi mu nekk nii lim leen xamal yéen tamit mu ñu ko wax be mu ngi koo wax te ba pare, everyone has a friend. Everyone has a friend. Yow Abubacarr Jawara, you don't have any life bi nga war a def. People are talking about this lifin fetel bi nga nekk indi ko si biir dëkk bi. Nit ñi ñu ngi wax loolu noonu. Loolu yooyu nga dem indi i taata dindiŋ solimandiŋo naati naŋ, i ko a ye naa naŋ ka naa moolu la alifaa taa, ka moolu la alifaa neŋ. Ŋa ali moyi le, a ko i ye a joo kodoo le la. Wo ko a ye ko ñaata la la fay, a ko a ye ko loolu duma ko wax. A ko a ye ko loolu duma ko wax, te ba pare nga tegal ko ci more are coming. Loolu nga ko wax, nga ne ko ne more are coming. Ñu ne dinañ ma fay xaalis bari, waaye fi mu nekk nii, réccu nga ko de. Réccu nga ko de. Waaye nga ne Faat Jawara mi nga xam ne kooku moo la yónni. Sista Abubacarr bi nga ne ku la yónni pour nga dem saaga ji Rohey Malick Lowe. Ndegem yéen amuleen benn life. You people don't have nothing. Amuleen dara li ngeen mun a def. I just cut off the person. Dama pare ak góor boobu noonu si line bi. Dama pare ak moom rek. Ma ne ko ne léegi-léegi nii maa ngi ñëw tëdda. Dama simeeku pour dem tëddi ji nelaw. Ma ne ko ne léegi-léegi nii maa ngi sos suma mbuuba bi. Maa ngi ñëw dugga nii léegi-léegi nii, maa ngi ñëw dugga live. Lii nii duma am pour tëddoo ak moom. This kind of information, you don't leave it like that. Doo dee tëdda ak moom. Ma ne góor bi ne léegi-léegi nii lay dugga, ma ñëw ma wax ak moom, ma ñëw ma wax lii nii. Ñëpp xam nañ ne this is what is going on. Yow dañ laa fay pour nga dem saaga ji Lawyer Darboe. Yow te yow sa baay li moo def moo gën a tilim, moo gën a ba ras, xaw ma ras kuras la, xaw ma ras kuras la, xaw ma ras karas la, xaw ma essa toj toj la. Yow kooku noonu, yow kooku lan la liggéeyal Gambia? Yow xanaa, kii nii góor gi ne ba mu doon di xëy, di liggéey, di xëy, ba Yàlla dugal ko kaso ngir lan? Doomi réewi Gambia moo taxoon muy def loolu noonu. Ak kii nii Adama Let, Adu Let, waaw. Adu Let tamit, we got the information. Adu Let mooy jigéen boobu noonu. I don't know him. Kenn musuta dégg turam suma gémmiñ bi. Fi nga dem toog di yaaxa kooku tamit, we got the information. Waaye duñ ko wax léegi nii. Comme li ma laa wax rek, ñu laa fiite pour wax la ne luñ la wax ne yow di nga xam ne ñii naka lañ ko xamee. You will surprise. Adu Let ku nekk Africell te mu dee ñëw, muy dee yóbbu, muy dem Màkka di fa toogal nit ñi. We got the information, li nga yaaxa deram fi nga toog. Fi nga toog di yaaxa deri kooku noonu tamit, ak li nga wax ci moom yëpp, yëpp ñu ngi ko amee, everything ñu ngi ko amee. When you were saying that, dañ ko record. Dañ la record, ki nga ko doon wax, borom dafa jël WhatsApp am bi, mu mel ni comme kuy send audio keneen, ñu record la. Waaye audio bi, ku send audio bi ak ki nga ko doon di wax, those are the two people ñi nga xam ne jot nañ audio bi. Waaye man jotaguma audio bi. I didn't get the audio yet. Waaye ñu laa xaar ba sa gag bu tilim boobu noonu, sa gémmiñ bu ratatooy boobu noonu, sa gémmiñu mbaam xuux boobu noonu la ñoo xaar ba yow nga ne dangaa indi fii nii kaa bu ees. Kaa bu ees lañ bugga. Kaa bu ees lañ bugga nga indil ko pour Rohey Malick Lowe. Kaa bu ees lañ bugga, parce que loo mun di wax Rohey Malick Lowe, dégg nañ ko. Leneen lu ees lañ bugga dégga. Li nga xam ne Rohey loolu la def, li ma xamal Rohey Malick Lowe. Ey waay, li ma xamal Rohey Malick Lowe su ma ko waxee. Ey, li ma wax Rohey Malick Lowe su ma ko waxee. Yow lan nga wax xamal Rohey Malick Lowe? Lan nga wax, lan nga xamal Rohey Malick Lowe? Lan nga ko xamal? Waaw, Faat Fay daf dee tux cigarette. Sa baay mi naan sàngara, doo sa baay naan sàngaraam. Faat Fay muy tux cigarette, xanaa daf ko nuba? Xanaa Faat Fay muy tux cigarette, sa gémmiñu ndey bi la ko dee tuxee? Xanaa sa gémmiñu ndey bi la ko dee tuxee? Yéen NPP, lii mooy seen liggéey. They have to pay you people for you to go and insult. They have to pay you idiots yi pour ngeen dem saagi ji nit ñi. Fi mu nekk nii, gis loo mu ngee génna. We got the right information from your mouth. Ki nga xam ne yow kooku nga óolu. Ki nga xam ne yow kooku nga óolu wax nañu yëpp. Who is behind everything? Who is behind everything? Léegi fi mu nekk nii indi nañ, yow li la naxari mooy nga ne liñ cancel programme kii nii, naka tuddaati, Abubacarr Jawara moo la naxari. Nga dem téye sa audio. Nga naan ko ne gisoo bi ma doon wax, mu ngi woon foofu noonu si saalam bi laa doon wax. Bi ma doon wax sax, xaaral ma mute lifin bi, TV bi. Moom moo doon wax, moom moo jëloon remote bi, mu wàññi télévision bi. Ndax li maa wax nit ñi dégg ko. So Abubacarr Jawara, you put yourself up to that low. War a indi xale bu ndaw taxaw di saaga koo xam ne deful la dara, parce que kii nii, Darboe deful leen dara. Dara leen deful. He's not in the government. He's not in the government. So lan mooy seen problème? Lan mooy seen problème? Because ñun wax nañ leen ne anytime boo leen génnee duñ soona. Duñ soona. Because tey am na ñu ma doon wax ne Hadi, tey dañ la gis face boo xam ne luñ musut a gis la. Because lan la? I'm here. Dama lifin ba fii, dama face ba fii. Dama face ba fii. Laa face. It's enough, it's enough. They cannot threaten us. Duñu mën a threaten. Déedéet, mënuñ ko. Duñ ko def. Fanta, ŋa i la kumoo moyi le. Fanta, nte ŋa i niŋ n na kamakono buwoo, ŋa i niŋ wo le kaaɲandi, kaatu i be manee de ko buwoo. Ko tima ye miŋ fo, nte niŋ moo manee buka diyaamu. Fo i ka boori kesoo le miŋ baŋ puru i ye wara baŋ. Nte niŋ moo nooriŋo buka diyaamu. I maneeta le ko buwoo, Fanta, nte niŋ i te diyaamu la. Fanta, nte niŋ ite te diyaamu la. This is the lady that who first contacted me. Fanta, nte niŋ ite te a fo la. Because muŋ ne mu, niŋ i be case le kono. Niŋ i be case le kono. Fo i ye a loŋ ne baŋ, fo i maŋ a loŋ baŋ. Niŋ i be case le kono. I lodge case to you. Aduŋ ŋa case ɲiŋ be policeolu bulu. M bee ŋa a loŋ ko tubaabuduu jayi la dookuwo ɲiŋ buka tariyaa. So I won't waste my time to talk about you people. Niŋ ali ye a je m buka ali la kumoo fo. Ali to, n ɲembuta le ko n na kamakono buwoo, n ka n buu miŋ na, n ɲembuta ali la wo le ɲaama. N ɲembuta ali la wo le ɲaama. Seriously, I don't talk about you people. M buka ali toolu fo. Kaatu n ɲembuta ali la le. No, n ɲembuta ali la ko n na kamata kono buwoo. M buka ali too fo. Niŋ ali ye a jiibee, I don't even mention your names. Because ali maŋ important. Atolu miŋ bee miŋ ke ali mine ka muluyaa ko Sewu Tura. I'm not in your level. M maŋ tara ali la level to. M maŋ tara ali la level to. Ali ye wolu miŋ ke, if you think that you destroy, no. Ali ye m batandi de, miŋ na ali ye m batandi. Ali ye a tinna la kelu le ka ɲori n kaŋ. Ali ka kelu le ɲorindi n kaŋ. Because bari i ye wo je, everyone wants that beautiful thing. Ali ye m batandi le. Seriously, let me tell you this. I maŋ a je ali be sontoriŋ jee ko m maŋ a loŋ m be a fo la ɲaadii. Ali be sunkandiŋ ko jaka faloo. Atolu ye a miira fo ate so Hadi Demba put down. No. If you see me, niŋ ali ye n je, ali be a loŋ na ko m maŋ duma ku soona. Just look at me. M maŋ suunu ma ci benn boor. Niŋ ali ye a miira fo this beautiful body, ali be ɲiŋ ne tiɲaa la. No. To tell you the truth, waatoo miŋ na a keta a kutamaa, a ye m batandi le, but not anymore. Not anymore. Niŋ i ka moo bulli all the time, i ka a bulli all the time, a maarii ka taa la a ka used to i bulli la. Yes. Biriŋ ɲiŋ keta n na, n taata nuŋ counseling la le to see doctor. So thank God to the good doctors in Finland here. They really helped me to sort it out. You know, Ala tentu, alhamdulillahi rabbil alamin. Ali lafita miŋ na wo le maŋ ke. Ali baa la duwaalu le maŋ jaabi. Because ali lafita miŋ na wo le maŋ ke. Nte baa la duwaalu le, wolu le jaabita. Ali lafita miŋ ye ke n na, wo le maŋ ke n na. Ali baa la duwaalu maŋ jaabi. Hani, Fanta, nte te i danku la. Because i lafita le ŋa i too fo n na video to, i be maneeriŋ ɲaamiŋ ko buwoo, n te i too fo la. I ka i la wo first lady miŋ fo, ko ŋa fata i la first lady na, ŋa fata moo la first lady na la president. N ka a la caka musoo, n te fata la i la. A la wo caka musu fuloolu, n te fata la i la. Hani, I won't. I won't. Just look at me. Ali n jiibee biriŋ duuma fo santo. Ali ye wo miŋ ke, a ye miŋ ne tiɲaa m bala? A maŋ feŋ tiɲaa m bala. Seriously, I'm far better than you. Fanta, nte le siyaata i ti. Bari niŋ i ye a je bii i ka munta ko m baamaa. I niŋ m baamaa le ka muluyaa. I ka munta ko m baamaa, ka munta ko niŋ i se n wuluu noo. Because of miŋ ne, ali ye wo that jealousy miŋ soto ali to, ali sondomoo kono, ali iɲaata le. Ali iɲaata le. M be diyaamu la koteke mee baroo. Mee baroo. I ka a fo musoo miŋ ye, sunkutoo miŋ ye, fo musoo miŋ ye mee baroo. NPP miŋ be Angleterre. Mee baroo. I la information bee be m buloo kono le, i ka i kuŋ na. I ka i kuŋ na. I ye a loŋ ne, i ko the commando has talked. Atolu, ali buka ali fansuŋ too soto. Fanaŋ le ye a moyi UDP ye i la toolu dii i la moolu la. Biriŋ i ko Sabally ko commando, saayiŋ atolu fanaŋ ye commando soto le. Mee baroo. Nte, n sonta le. Sumana Tall gena na nango na. Mee baroo, i maŋ tara futuwo la i kee be Amerika kono. I be futuwo la, i kee be Amerika kono. Niŋ i kee lafita a loŋ na jumaa le mu i la kambaanoo ti, aniŋ i be futuwo la, a ye n contact, n be a fo la a ye, billahi wallahi tallahi, n si a fo a ye. N maŋ tara futuwo la, n be jee noo la de. Bari mee baroo, moo miŋ ko nte ŋa n juwo yele le, ŋa a kii kee ye, a ka a kaŋ neŋ, ite mee baroo, i dunta jee i ko i ka comment. Mee baroo, i juwo soro ɲoo bala de. Mee baroo, i juwo a soro ɲoo bala. Mee baroo, i juwo soro ɲoo bala. I la birthday siita jaŋ, i taata motoo donto. I la NPP nkoolu wo le ye a, i taata motoo donto. Biriŋ i ye motoo donto, i maŋ kodoo soto, i be motoo joo la miŋ na. Saayiŋ i ko i ka taa motoo donto le. Hani essence saŋo i maŋ a soto. Biriŋ i taata Gambia, biriŋ i taata Gambia, i ko i ka taa projectoo le yele jee. I la wo project yeloo, kee jumaa le ko i ko janniŋ m be i maakoyi la puru i ye Adama Barrow je, n lafita le niŋ i ye finti, niŋ i ye taa diina la, niŋ i ye time soto. Mee baroo, niŋ m be wuli a la finti i ye a fo, anduŋ niŋ i ye n soosoo, n si evidence fintindi i ye. Mee baroo, niŋ i ye n soosoo, n si evidence fintindi i ye. Mee baroo, i ka nte neŋ daameŋ. Mee baroo, n lafita le i ye i juwo soroŋ jee, kaatu ŋa kuu loo i to le de. Nte maŋ tara futuwo la, n be jee noo la, n maŋ tara futuwo la de. Kee wo kee diyaata n ye, n ko ma def ak moom de. N maŋ tara futuu la, nekkuma di sëy de. Woto mee baroo, i daa soroŋ ɲoo bala, kana n diyaamundi. Mee baroo miŋ be Angleterre, i daa soroŋ, kana n diyaamundi. Kana n diyaamundi, n maŋ tara futuwo la. Mee baroo ko ite n be jee noo la, i kee be Amerika kono, i be jee noo la Angleterre kono. We know everything. We have people that who love us. Miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye ali la commentsoo je, ali ka miŋ safee n to, i ka kamfaa le. And a ye a tara i ye kuu loŋ atolu to le. Those are the people that who feed us the information. Those are the people that who feed us the information. So mee baroo, i juwo kara i sii a kaŋ de. Niŋ ŋa i maakaŋo moyi koteke, m be i butoŋo loo la le de. M be i butoŋo le loo la de. I niŋ Ɲiima Kinte, m be hiifiriŋ ali kamma ɲaameŋ. Niŋ ali maŋ ali juwo soroŋ ɲoo bala, m be ali butoŋo loo la miŋ ye a loŋ ko a te diyaa la ali ye de. Ali butoŋo, m be a loo la miŋ ye a loŋ ko a te diyaa la ali ye. I niŋ Ɲiima Kinte, ali i kee kunna baa, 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 baake. M maŋ ke ali maaraŋo ti. Hani. Ŋa a fo ali ye ko nenjuraa se n neŋ noo miŋ na, wo le n kiliŋ ti, a banta. Nendi tijaa se n neŋ noo miŋ na. M maŋ ke musoo ti miŋ ye a loŋ ko kee fula, n faa niŋ n baa ye wo le futuu, ye n futuundi wo la. Kee kiliŋ te musoo, ye n futuundi tubaaboo, ye n futuundi moofiŋo ye. N na alifaalu maŋ wo ke de. Woto ali i deyi. Gaynde buy nelaw bu leen ko yee. Gaynde buy nelaw bu leen ko yee. Niŋ ali ye a loŋ ne ko ali la kulloo la ali ka miŋ ke, ali maŋ tara seneyaariŋ, woto ali ka moolu maa. Niŋ ali ye a loŋ ko ali nene kuu jawoolu ke koomanto le, ali a loŋ ko moolu ye ali la kuu jawoolu loŋ ne. Ali a loŋ ko moolu ye ali la kuu jawoolu loŋ ne. Ɲiima Kinte, waatoo miŋ na ite be coocoo wulindi kaŋ ɲiŋ netaal kuwo la, moo fintita ko niŋ i maŋ finti i ye nte apologize, i la juu kense netaaloo niŋ i sunjuu netaaloo a be a bulu la, a be a bulu. Fo moolu ka wo inbox ka a maani de, i ka a tu jee, a maŋ jari a la. Moolu ka a inbox, i ka a tu jee, a maŋ jari a la puru i ye a fintindi. I ye a screenshot n ye naŋ, i ye a kii n ye naŋ. Not i la netaaloo de, bari conversation o ɲiŋ, i ye a screenshot n ye naŋ, i ye a kii n ye naŋ. So niŋ ali ye a loŋ ne ko ali fanaŋ ye kuu kuruŋo ke ali la baluwo kono le, i ye moo wo moo je jaŋ, i maarii nene kuu ke le miŋ ye a loŋ ko bugguloo kenn xamal la ko. I maarii kuu ke le koo xam ne bugguloo kenn xamal la ko. Koo gis am na loo mus a def sa àddina te xëy na réccu nga ko. Koo gis am na mistake bi nga xam ne def nga ko sa àddina te bugguloo kenn xamal la ko. Yaa ngi toog ci ronam te bugguloo kenn xamal la ko. Te buñ la ko waxee àdduna tukki. Maanaam am na yow sa bos bi nuñ ko waxee, ñi la respect kenn du la mun a respect waate. Kenn du la respect waate. Woto duŋ, niŋ ali ye a loŋ ko ali fanaŋ nene ye a yele kelu ye ne, woto ali la ali daalu biti. Ali la ali daalu biti. Ɲiŋ Kinte, i faa la kuwo n ka wo le juubee, i faa lafita n na. Ɲiŋ i faa lafita n na, a ye n kanu. I faa lafita n na, Ɲiŋ Kinte, i faa lafita n na, a ye n kanu. Wo le ye a tinna nene ŋa audio kii a ye. N ko a ye ko, n lafita le i ye diyaamu Ɲiŋ Kinte ye, n maŋ lafi politikoo ye duŋ n niŋ a teema. I ye diyaamu Ɲiŋ Kinte ye. Bari waati wo waati i ka n neŋ daameŋ, Ɲiŋ Kinte ka tara jee. Waati wo waati i ka n neŋ daameŋ, Ɲiŋ Kinte ka tara jee. Anduŋ m bee wuluuta Lemeŋ kono le. M bee wuluuta Lemeŋ kono le. Niŋ Ɲiŋ Kinte kiliŋ loŋ n ye, ŋa 10 loŋ a ye de. Ɲiŋ Kinte niŋ nte buka taa ɲoo la, kaatu n maŋ ke a la classe, n maŋ ke a fulaŋo ti, a niŋ n na cousin le ka taa. M baamaa, niŋ wo baamaa, baa kiliŋ, faa kiliŋ. Ɲiŋ Kinte buka bo ntolu la suwo kono Lemeŋ. Ɲiŋ Kinte a buka bo n na suwo kono Lemeŋ. Lima xamal Ɲiŋ Kinte, su ma ko waxee Facebook bi daanu. Wala na Ɲiŋ Kinte be jiwo soro na, Ɲiŋ Kinte will not talk about Hadi. Hani, n meeta dandaraaloo fo la a ye, anduŋ biriŋ n be dandaraaloo fo la a ye, ŋa audio le taa ŋa a kii a faa ye. A faa ye n kanu baake. A faa mu n na uncle le ti. A faa mu n na uncle le ti. N maŋ lafi ka kuma fo a to miŋ ye a loŋ ne ko, ŋa a loŋ ko niŋ ŋa a fo doroŋ, n be bula la, fo n se bula a faa kasidaa la, anduŋ n maŋ lafi wo la. Wo le ye a tinna waati wo waati n ka n buloo liki-liki a ye. Faa Jaaɲoo la ɲiŋ post muumee, what they are writing to me, niŋ i taata jee, i ka safeeriɲaa miŋ je, i ka a loŋ ko Ɲiŋ Kinte la safeeriɲaa le mu. They are behind fake account. I ka a loŋ ko Ɲiŋ Kinte safeeriɲaa le mu. I ye a kii n ye le, n dunta jee, ŋa i la safeeroolu bee, ŋa i bee read, ŋa a bee je. Hadamadiŋo duŋ a ka safeeroo ke ɲaameŋ, niŋ a ka moo gaawa, niŋ a ka safeeroo ke ɲaameŋ, you know it. Ɲiŋ Kinte, i ɲanta fata la n na le de. Ɲiŋ Kinte, i ɲanta fata la n na le de. Ɲiŋ Kinte, ŋa miŋ loŋ to niŋ ŋa a fo i ye duniyaa be teyi la le de. Nte la nataal kuwolu moolu be ɲina la a la le de. Woto Ɲiŋ Kinte, i ye jiwo soro ɲoo bala. Niŋ they talk about me, don't go and write shit about me. Maandul. Maandul ci man comme ni ma maandoo ci yow. Maandul ci man comme ni ma maandoo ci yow. Mee baroo. Mee baroo, i be daameŋ, niŋ i maŋ i dete jee. Niŋ i maŋ i dete jee, ka maanoo miŋ ye a loŋ ne ko i niŋ a be kanoo la, ali ye a baŋ. Anduŋ i ye a soto futuwo le kono, i be futuwo la. Mee baroo, niŋ i maŋ i deyi, i ye fata n na. Nene maŋ i la kara maa. Bari n ko mee baroo, niŋ i be n na kumoo fo la, i daa soro ɲoo bala. Kaatu n fisiyaata i ti le de. N maŋ tara futuwo la, n be jeenoo la de, mee baroo de. Mee baroo, n maŋ tara futuwo la, n be jeenoo la, n maŋ tara futuu la. Célibataire laa. N maŋ tara futuwo la de. Woto mee baroo, i daa soro ɲoo bala. Niŋ i be safeeroo la daa wo daa, i ye a screenshot n ye, or they are talking about me, i ye a screenshot n ye. Mee baroo, wo luŋo i be i buulee la kurtoo kono le de. Wo luŋo, mee baroo, i be i buulee la kurtoo kono. So janniŋ n be futa la wo la, i faŋo loŋ. I faŋo loŋ. Ali i faŋo ka moolu neŋ munnu ye a loŋ ne ko they don't do nothing. Alitolu be futuwo la, ali be baara kaŋ miŋ na ali la futuu buŋolu kono. Kaatuŋ ali keelu be jamfariŋ ali la le, ali buka siinoo noo keelu kooma. Woto ali i deyi, ali kana moolu neŋ. Mee baroo, ali kana moo neŋ. I taata le fo Alikaali Konte le baŋ. Is it Alikaali Konte, ye a too fo n ye le, ŋa a miira Alikaali Konte le mu. He is very close to Adama Barrow. A ko, daamantee niŋ a maŋ finti ali taa siimaŋo la, a te niŋ Adama Barrow boole la puru i ɲaa ye Adama Barrow je, i ko i ka taa project le loo. A ko fo a se i loŋ musoo ti. A ko fo a se i loŋ musoo ti. Aduŋ a la evidence ɲiŋ, I have it. Niŋ i ye n soosoo, niŋ i ye n soosoo, n be a maarii kumandi la a be a dii la n na, n be a maarii kumandi la a be a dii la n na. Woto duŋ niŋ ali ye a loŋ ko ali be futuu la, ali te ali faŋo muta la noo, ali keelu be janfariŋ ali la. Ali ali la futuwo baŋ, ali ye kee doo ɲini miŋ be nakiriŋ ali bala. Munnu ye a loŋ ko i si ali sukusuku a ye a noo, wo le ye fisa ali ye tara futuu la, ali be jee noo la. Niŋ ali keelu be janfariŋ, i be saatee to miŋ ye a loŋ ko ali niŋ ali la ɲeejoo ka koleyaa, ali i foɲo jee noo la, ali i foɲo ko ali kee maŋ ali taa. Ali i foɲo ko ali kee maŋ ali taa. Ali be wuliyaa fo le. Ali niŋ kee doolu be ɲoo je kaŋ duuma la. Hani n lebu de, moo bee mu baadiŋolu le ti de. Because the moment i ye nte maa, doolu fanaŋ be siiriŋ kara la miŋ ye a loŋ ko a maarii lafita a na baake, anduŋ a ye a tara a maarii ye kuyiloo to. A ye a tara a maarii ye kuyiloo to. Mais bari Nene maŋ i la kuu maa, Nene maŋ i la kara maa, Nene maŋ i je faŋ. Hani i la netaaloo faŋ Nene maŋ a je. I don't even bother myself puru ka taa ka i la netaaloo faŋo juubee, ka a juubee moo si faa ɲaadii le mu i ti. Bari i la baadiŋ motoo miŋ faŋo donto, i ko i kee le ye present a la. Niŋ a mayita moolu ti naa wo motoo je la i bulu le, because i ye a taa loŋ ne la. False life. Ŋa a miira alitolu le mu Barrow la baramaalu ti. Miŋ na niŋ alitolu taata puru Barrow je la, Barrow la protocol niŋ moolu ka a fo i ko janniŋ ali be Barrow je la, niŋ ali be laa la le. Muŋ ne ye a tinna? Because i ye a je ali ɲaa le to, wo le ye a tinna. I ye a je ali ɲaa le to, wo le ye a tinna. Man duma tëdd góor boo xam ne du suma góor. Just because of you need, I need help, that's why I have to go to bed with you. No. Hell no. I ye beeloo makoyi, i maŋ a je n ɲaa to faŋ. Because of n ɲanta n ba presidentoo le je la. Puru alitolu ye presidentoo je, it's supposed to be so easy. A ɲanta easy la ali bulu. Because bayiri a la platformoo be alitolu le bulu. Alitolu le be campaign ke kaŋ a ye. Alitolu le be kuwo bee ke kaŋ a ye. So muŋ ne ye a tinna niŋ alitolu taata puru ka feŋ ke jee, puru ka Adama Barrow je, wo ɲanta ke la problemoo ti? Fo i lafita ka ali landi, ka ali loo musoo ti. Why? Woto alitolu la party mu party siifaa le ti. Mu party siifaa, so alitolu la bataa bee keta kenseŋ. Adama Barrow, Lawyer Darboe, hani dee naanoo le lafita a je la, you don't need appointment. Lawyer Darboe, dee naanoo faŋo niŋ i lafita a je la, you don't need appointment. Fo niŋ a tara i maŋ a tara suwo kono, a ye a pipeline. Dee naanoo miŋ wuluuta bii bii, i lafita a je la, i ɲaa ka a je le, niŋ i taata i ye a je. Bari i maŋ a je, alitolu niŋ munnu bee be kuu kiliŋ. Ali niŋ munnu bee be kuu kiliŋ, ite ko i taata le puru ka project yele Gambia. I ko i taata wo le la. Bari puru i ɲaa ye Adama Barrow je, i niŋ a ye diyaamu, i ye i maŋkoyi wo la. Ali ka ali konta ye miŋ ne fo. A ko fo a si i musuku. Wo koolaa, i niŋ a ye finti. A ye naa naŋ puru a ye naa bundaa yele ite, ite be Adama Barrow je la meŋ na. Woto alitolu la keloo, niŋ nte mu ite ti mee Barrow, niŋ i ye maloo soto nuŋ, i ye fulla fayida soto. Biriŋ i bota naŋ Gambia, i naata naŋ, i ɲanta i foɲo la Adama Barrow maakoyoo la le. Because i taata le Adama Barrow, i maŋ soŋ puru i ye Adama Barrow, i ko i ye le ko i ye i la faanoo janjaŋ puru i si naa wo dii i la, i ye naa Adama Barrow je. Wo le mu party siifaa ti. Wo le mu party siifaa ti. A maŋ possible. A maŋ possible. So, alitolu la ɲiŋ party wo ka taama wo le ɲaama. N lafita kaari, n lafita Adama Barrow je la. Ali be ɲiŋ weewee wo le jaŋ. Ali be moolu neŋ na Facebook o to. Ali be kuwolu bee ke la. Ali be kaŋo laa la moolu la. So puru ka taa, puru ka Adama Barrow je, so i ɲanta le puru i niŋ ali ye finti. Niŋ ali bota domoroo la, i ye ali samba guest house o to. Alitolu la kuwolu ka work wo le ɲaama. Like, seriously? Because mee Barrow, i maŋ fayida soto i faŋo la. Niŋ i ye fayida soto, niŋ nte mu ite ti, niŋ nte naata naŋ, niŋ moo ye wo ke nte la UDP kono, i ko n lafita Adama Barrow je la, a maarii ka a fo n ye ko n lafita le n niŋ i ye finti. N be a fo la i ye ko i niŋ nte ye finti dalii jumaa kamma? Puru n ɲaa ye Adama Barrow je, anduŋ alitolu be siiriŋ, moolu buka alitolu kaŋo moyi. Ntolu le ka tara moolu munnu to, ntolu le ka tara media to. N be diyaamu la, n be diyaamu la, n be diyaamu la, n be diyaamu la, n be kuwo muumee ke la. Saayiŋ ntolu ŋa taa puru ka Adama Barrow je, ali ko n te Adama Barrow je la. Dalii jumaa kamma? Dalii jumaa kamma? Alitolu NPP nkoolu, ali maŋ life soto. Ali maŋ life soto. I maŋ a je ali la Abubacarr Jawara, i maŋ a je a la kulloo fintita? I maŋ a je a la kulloo fintita? Fa Jagne fintita. A ko Abubacarr Jawara, wo le ye ate joo kodoo puru a ye Lawyer Darboe neŋ. Puru muŋ? Puru muŋ? Puru a ye Lawyer Darboe neŋ puru muŋ? Puru a ye Lawyer Darboe neŋ dalii jumaa kamma? A ye Lawyer Darboe neŋ puru muŋ? N be a fo la Abubacarr Jawara doomaa fanaŋ ka a ye ko, i be finti la le, i ye Rohey Malick Lowe neŋ. Wo le ye a tinna a ka a fo ko maa ngi pare, li ma xam ci Rohey Malick Lowe, li nga xam ci Rohey Malick Lowe wax ko de. Boo ko waxutee, Bon, yow doo, bugguma fee waxati anything de. Balaa suma vidéo bi tamit ñu ngi ko wàcce. Waxal de, ñu laa xaar de. Te Rohey ñu ngi xaar na pour nga wax dara si Rohey. Rohey xeex bi ni def nañ ko. Ba nga xamee ne Rohey, gars ñu ne dañ koo destroy. Ñu ne dañoo yàqa image am, dañoo yàqa deram. Waa UDP taxaw ne ñu ne du fi am tey, du fi am ëllëg. Du fi am tey, du fi am ëllëg. Te yéen tamit loolu lañ leen pareel de. Loolu lañ leen pare de. Boo leen sonnutee duñ sonna. Ma ne xeex bi jënd nañ ko de. Xeex bi jënd nañ ko de. Te bu ñu kenn wax ne bàyyi leen nag. Fekk génnut mu tuubal Gambian si lim wax, duñ ko bàyyi. Bés bu nekk nañ ko wàcce te duñ ko bàyyi. Bés bu nekk nañ ko wàcce te duñ ko bàyyi. Ñu ngi toog na di xaar nag. We getting this information every day. Nañ génn dóor la benn bal si sa boppa bi. Sa boppa bi la ñoo mujjee, parce que boppa bi buñ ko laalee boobu dafaa toj. Boobu dafaa toj. So make sure li nga wax si Rohey mu nekk lu am. Li nga ko ñëw fenal si na nekk lu am. Ñu ngi toog na di leen xaar. Dama ne duma fi yàgga. Suma vidéo bi fii laa ko stop. Fatmata Jawara, ñu laa xaar. Nga ne sa yow tamit sa dossier ñu ngi ko fi teg. Du mu ne, du ñu ne yow yaa ko yónni, mu ne yow yaa ko yónni. Faye Jaay mu ne yow yaa ko yónni pour mu saaga Rohey Malick Lowe. Pour mu saaga ko. Then we are list, ñu laa xaar. Ñu laa xaar. Aboubacar Jawara, yow succeed nga. Pour mu dem saaga UDP, mu dem saaga Lawyer Darboe. You have succeeded. Lekk na xaalis boobu noonu, res naa jaama. Ñu ngi xaar boobu noonu. So léegi fi mu nekk nii, biñ nekk di xaar, moo nekk bu Rohey Malick Lowe bi. Boo génnutee, soo génnutee nga wax li nga xam si Rohey Malick Lowe, ñu def la lu xaj bañ de. Ñu def la lu xaj bañ de. Génna sil de. Génna sil nga wax. Lii laa am li ma leen di wax. Wasalaam. Good night.